Ansar báiyaindór beca beci beçi mari félaiye, ar uçiye. Beçire dari goijjé, fuaindóre siñor goijjé. Ar beca beci maiyafuain mari félaiye, Ansar giyaye, ar uçiye. Beçare ki goijjé, dari banaiyé, fuain sáindóre siñor banaiyé. Ar kissú kissú maincóre bídiyo gorí gorí aró maijjé. Añturali maijjé, inle maijjé. Ansar maincór báiyaindóre Ansar goríbi no hoi aró zogora diyé. Eé? Sei RSO-r maincé. Te añára ekkán acá gorí accílam de hondilla hoilé, Allaré bisar di, Allaré bisar di baade honó din zodi decíyan yián zodi Allar hókume, Rosulor torikare yare, Rosulor torikare yare, Abu Ammar átot aiyé de óile, añára hé din óile bisar gán faiyum. Héen hoiyére añára acá goríyére roiyí de báiyain. Iyáre tuáñra añárar dilor mazé abar hañdani cúru gorí dila. Ki buli hoilé, Hozorot Abu Bokkor Siddik roziyallahu taala anhur góror mazé Maa Fatema giyé kessú nosiyot tosiyot goríbolla. Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam zaigói baade, hotodin baade. Góror dorozattu gólede dekíyére Abu Bokkor Siddik roziyallahu taala anhu hoódde bóle, "Ó Fatema, tor bafe ze hañda zimma furani diyé yián aijjó no fura. Tui yó aiyére furani dibálla aiyós de né?" Te moloi ókkole bout fore diba, Abu Bokkor Siddik foijjé de Arob háli, Ajom háli. Arob ó háli ói giyé, Ajom ó háli ói giyé, ói Fatema roziyallahu taala anha hoódde, "More ekká engeng gorí loi zaiyó, moronor baade engeng gorí loi zaiyó." Iyá yó añárar báiyaindóre, añár fuaindóre, añár beçare, kiyór beçare, kiyór fuaindóre, eé, kiyór beçire zogora félaiye, Ansar goríbi né, Ansar goríbi né, Ansar goríbi né. Te baade, hé, enottú mazé hé dun manúic mari félai baade RSO-ye. Te baade asé, e Ansar elakar di, tuáñra RSO-r manúic, Ansar manúic 50,000 óileyo, 10 lak óileyo, RSO loi no faribá. Kiyólla hoóidde aññí guarantee di hoóidde. Aññí kintu Ansar supporter. Hízar RSO-re théler de manúic asé, bibinno, bibinno decóttu théler. Háilla ge Amerikattú sair fañs zon asé théler de. Party goitté beca beci tiañ lage báiyain, tuáñrattú tiañ no lage zano. Party goille zeéne maincé gorí no fare. Beci foicá wala dhoóñr maincóttu gora foribo. Yá aijja 4 din no, Busidong, Rasidong háli ói zargói, ére beggúne maramari gorér. Beggúnottu tolafuri hólo ói zargói. Asóle RSO loi uggúa ói zagói, RSO loi uggúa ói giyói, asóle RSO loi uggúa ói giyói. Tuáñra yián hoódde fúnile añára to ére bar no, ére kec ói zagói, ga kec ói zagói. RSO zedún manúic maijjé, beggún añára egana goijjí. Tuáñra etodin baade hí maf gorí do, agori maf gorí do, hoiyáre, eé? Yá afatot, afatot uggúa ói zagói hoilé óibo no báiyain. Añárattú abar hañdani cúru ói giyé. Añárar báiyaindóre, beçiyaindóre, fuaindóre maijjé de, loi giyé de, dóri felaiyé de, Mogore gosá diyé de, híyate honó uggúa báiyaindóre mati no ailá. Yá engori, giya RSO loi fet fure de manúic ziín asó, uggúa ói zagói, uggúa óile bóle tuáñra boro Arkan loi faribá niki? Abar Mog loi Borma loi uggúa ói zaiboi. Tará dórmo mane murti uggúa aní song gorí uggúa ói zaiboi. Tuáñra engori RSO-r nam goródde, RSO bái mari felaiyé de, bóin mari felaiyé de, manúic íne fúnile keén lagibó ítarattú báiyain? Hái hoó, zeto hoó, tuáñra goró, osubida nái. Añára Allaré diyé baade, honódin Abu Ammar átor mazé bisar ailé, bisar añára ki faiyum de endilla ar. Añára hé aca gorí boóri diyé, kempor mazé. Añára egana uccí asé de íniyo. Yá tuáñra ódo uggúa ói zagói, uggúa ói zagói, agor gín bad do, agor gín ki bad de de zinis asé niki? Agor gín bad do, héen hoóde héçe goijjé de héçe bad dibálla ekkán zinis asé? Engori tuáñrattú RSO loi fet fure de, RSO-r fuain bahaduri óiye de, RSO-r fuain ehón bahaduri óiye de no, 90 mazé, 80 mazé bahadur accíl de, átiyar accíl de, Nurus Salam accíl, Yunus accíl, Bir Zofar accíl, yá kúb sokto accíl yá. Party ibá. Ibá sailé bout kessú gorí faitto. Háli tará hé fikir óile hono party no bana. Fikir ahi bana zodi party bana zodi óile beci fuain mari félaiye tará. Ettú ami baharar ere. Zibá zaibolla hoskosai ibáre mari félaiyé. Zibá zaibolla hoskosai ibáre mari félaiyé. Zibá ekka bahadur mikká ibáre mari félaiyé. Ini tará hoi fare. Yá etodin bade asé 7 din no, ore furuc faruc gorer de, lukabuci kéla de, lukalui kéla de, 7 din no, ítara giyé de. Ki ore, 33 boiyer, 33 bua gorar, giyar maze, Mondur maze, ar ki hoó de RSO ye de maijje, ar ki hoó de RSO ye de Mog bagi maijje. Keni de Mog bagi to at na niki? One báiyain, Mog bagi to ar nai de né? Héngori mari farer de. Ar RSO ye. Accá, iyáre share gorí boiyé de 8 bosór óiye. Zore bizi roide furi. Zukore bukore hábai. Taralla duar de fen no fure. Ó báiyain. Tuáñrattú fet hondin furibó de hoi faro né? Zehetu manúic party dui party eggúa óiyare, baade Zafor Kabalore maijje, Bi Zaforore maijje. Arkan zominor maincé taráre hánaiyó der, faníyo der, beggún der, baár kulóttu añára no dekí, tará deké, tará dekí to. Háfez Ataullar mukóttu hoitó, Háfez Ataullar hotá no mano de tuáñra, ze tará niki hoór. Háfez Ataullah ki hoódde, héçe Arkanor zominot asé de, ítara Arkanor zominor girós. Añára tuáñra girós kolaidde, ín de asé, baáttu de asé, báca girós kolaidde añára. Arkanor zominot morer de adde, hái no fari morer, laráin morer, zikká morer, híin óilde Arkanor zominor girós. Añára tuáñra Arkanor zominor girós no. Hítara Háfez Ataullaye mani loiyé de Arkanor zominor mazé asé de, híinoré tuáñra Háfez Ataullar hotá no fúno niki? Íbaré no mano niki? ARSA mano de né bana? Háfez Ataullar hotá tuáñra no fúno niki? Honó din de no hoilé Háfez Ataullaye ítararé bát no der, faní no der hotá yían. Tuáñrattú, añárattú kiyólla hotá yían hoó foré? Há? Í añára ar giyaré ARSA alikinore ador gorí de né. ARSA alikinore ador gorí de né añára. Kiyólla ducmon banai dodde ítarare? Pablikore kiyólla ducmon banai dodde? Honódin de Háfez Ataullattú no fúnilam. Há? Háfez Ataullattú honódin no fúnilam. Ítara giya gorér din, ziín niki hodún cóitan ókkol neeli giyé goi. Ítara Háfez Ataullar ducmon buli hoiyóre, híinoré bol dodde né. Héen kiyólla gorór? Arkanor zominor fañs zon óile, cótoma fañs zone tabbagiri gorér diri. Farar mazé zodi uggúa usur tákile, beggúnor gúm hára goré héndilla óiye diri. Beggúnoré cóitan hoiyó, taráre faníyo der, báto der. Tuáñrare hoiyé de né, Háfez Ataullah sábe hoiyé de né, añáráre tabbagiri gorér héen hoiyé de né taráre. Fuain hoçiyar fuain. Fuain ki asagiri gorédde, beggún plastikor fuain niki, tarár baf ma nái? Taráre kiyólla lagai dito? Ar ki beggúnor kiyólla 100 tiañ kiyólla gorór? Há? Te zettóma Mog bagir bol zettóma soler héçe, héçe hátiyaror moddé ki asé báiyain? Kúci gorí dedde né taráre fucá? Há? Uitarár kiyólla bát no der hoódde tuáñra? Ítara waccar óiye de né? Hondin hoiyé de Háfez Ataullah, hoçé hone hoiyé, hoçé hoiyé de? Añárar Arkan zominor maincé bát no der hoódde yían, hone hoiyé de tuáñrare hotá yían? Kilip híin ano sai? Kilip barbar tuáñrare lamattú, lamattú, lamattú aní di din no kiyólla fúno? Añáráre Háfez Ataullah hísabe hoódde Arkanor zominor mazé ziín niki asé, híin tarár manúic de héen hoódde. Honókka manúic logoile tará tulibó de, bol goille tará tulibó de, mari goille tará maribó de, beggún tará goríbo de, hotá híin no fúno niki? Oto kilip, lal kilip híin no fúno niki? Hotá híyan loi híyan fúnile Arkan zominor maincóre iún hoó no za.